Það byrjaði náttúrulega upp á vellin í gamla daga. Svo var það festi í Grindavík og svo var það hérna með tómaborgara. Þannig að það nú svona, það bara komin að heimavöll. En þú ákveður, þú kemur hérna á hjólum til að byrja með það. Hefur eitthvað hugmyndir það að opna í varanlegra húsnæði? Það veit aldrei, ég segi eins og stjórnmála minni segja, það kemur allt ljós. Það verður bara komið ljós svona hvernig gengur hérna og svona finna taktinn. En hérna, við erum svo montur þessum bíl af einhvern veginn og hún langar svolítið til þess að hann verði hérna svona áberandi. En hamborgarinn hann á sig nú svolítið langa og mikla sögu hérna suður með sjó. Já, vissulega. Það eru mjög góður hamborgarstaði hérna nú fyrir, sko, þannig að það ekki eins og við séum að koma eitthvað ný. En það hefur verið kallað eftir þér? Já, já, það var mjög kannski segja það. Við hérna, við vorum hérna náttúrulega að við byrja að opna 1981 fyrst. Í hérna, nei, 81 opnuðum 81 þetta við Hafnargötuna og það gekk alveg líin líka til að byrja með og móttökurnar hérna í dag mér sýnist þær nú bara hafa verið fram á vonum það búið að vera rauð hérna bara í allan dag Já, ég alveg rosalega ánægður og stoltur yfir því að hérna fólk skuli hafa komið svona mikið og áttum ekki vona því og opnum bara svona, ég segi ekki þegjandi á hljóð og löst ég þannig að Facebook orðið svona miðinni sem allir miða við þannig að við hérna við settum þetta á Facebook og það verið störa nóg og það það sem allir lesa og skilja í gamla daga þá var það bara morgin og ríkisútarpið og þá veist öll þjóðin hvað vorum að gera en það liðin svo tíð En þú farið aðeins að fykta við grillið, þú ert ekki alveg hættur. Já, nei, alls ekki, það bara gaman að þessu. Reyndar í orðin 70 og bara svo það líki ljóst fyrir, sko. En maður gleymir þess aldrei, þetta svona að læra hjóla, sko, maður gleymir því aldrei. Hver galdurinn við góðan tómaborgara? Galdurinn bara að hafa gott, hérna, hráefni gott kjöt, bara 20% fitu, hakkaða gróft, og setja fullt af ást og kærleika í steikinguna. Það bara liður í því að þetta gangi upp.